Mamwe ma MCA nimeumiritie kumeneria Gavana Kawira Mwangaza ni kiria makugaga gutumira antu aka kurua ndua ciawe cia gisiasa bucite nyuma ya antu aka Kathumba kugwata ugeni kiri mucemanio wa cai ya kirauko garuni ya gavana. Umunthi ni monanitie gukenera banene wa mweri wa thirikari kwiambiria kiri ntangurutano cia Meru makiugaga nwabu kwabatirie mwaka muthiru riakinyitue Senate. Kungi naku akari nimeumiritie na muthuro umunene gutariria kurega kwiganirwa kwao ni kiria makuuga ni Gavana Kawira Mwangaza kwagira gitio mubunge wa antu aka Elizabeth Karambu Kailemia. Muthuri Muriuki gataririe inu. Bamwe MCA kuuma kaunti ya Meru nari baciumiritie na kwithwa becukire munini mutongeria wa mugongo nkatho nontu bwa kuja ndene ya kaunti ya Meru, na kuuga siasa iria ikwendea ndene ya kaunti ya Meru agatingire atongeria ba Meru bethwa bakithire bebo bongwa. Mbere nucokeria our deputy president nkatho nontu bwa utwira thina ya Meru lies with Merians. Na riu, thai turiwa Meru ni yetu, and Meru is our business, turi a Meru. Na ringi twire deputy president pongezi nontu narathanirie kingpin yetu Burton, ekureta amani in Meru. One CS Linturi. Ndita nkiromba county assembly ya Meru nontu nandi mantu jaria twinajo nandi ntari, jomba gushughulikirwa ni county assembly ya Meru. Nkuromba MCA betu bonthe, nkubeta to order, nontu deputy president araugire tuthirie thina cietu, tugwatane, nontu mantu ja county ja njarene cia ma MCA. Bwega sana munene wetu deputy president Gachagua. Kinya wengwa nura acknowledgere wauga wina inya aibu. Kuu ikwa inya aibu, i mantu era ya kuendelea Meru. Nkwire munene, tutwire na aibu ii for too long. Aibu ii uri utucokeria yo riria bwamwire utucokeria aibu ii. Tutwire nio tuiga kwa aibu. Na kuringana na MCA baba, bagwite kagita gati kuraja bakethwa bagicura ntaira, na nandi bo aria bakinyite batite guturia maru kairi Kawira nikenda bawiti na mbere. Baatwi Meru, Meru thiri ikeya, na thina e Meru ti ingi. Thina e Meru ni Gavana Kawira Mwangaza, nontu thina eke ni iu kuria handout, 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 handout. Lakini wachwa development uticio. So Meru, tukuromba antu betu ba Meru, itukumenya ibukuria ri muconi ukinya, itwitite bwega, na very soon, before mweri uyu uthira, tukethira twikurikania matinda yonthe na Meru ecoka normal. Ta uu twi ndi, ni ndi elected, tutwire tukiriritie, tukiuga mantu akabwire uu, lakini tutwire tuturitie maru, nandi tutituria maru kairi, igita iria yakinyire. Ni kwira siku ya nyani kufa ikifika, miti yote wafanya nini? Kuteleza. Na yake imeanza kuteleza. Na that's why awitira njira ii, eta njira ii, nontu nugu nirambirie kwaruka indi. Amwe na bubu, borotera ngavana Meru Kawira Mwangaza, ni kiri bakuuga ibotumira kandi ya ekuru bubui. Na ibareke utumira gikundi gietu kia maendeleo ya wanawake bubui, nontu mwankira thaa ii gikundi kiu inya ikiagire meaning ndene ya Meru, gitiiwe inya ikia bau tukigagua riria ngavana wetu ena mantu. Iria twonaga atongeria bakiuga maendeleo ya wanawake, guti gikundi ja kiu kiaere gia utumirwa bubui, kiaere gia witairwa siasa, kwija kuringa campaign na gitari gikundi kia siasa. Kwou nkwire we ngavana, ekuru betu itwonere ubatumira ntuku iria ingi lare, bara gikundi kia Roy ki very organized, beyo wabaugithia mbu au, wabaugithia mbu au, baana utheri, ntuku ingi twabona TV-ine bagiteta. Ntuku ingi twona watinda wekethethia ekuru betu na nkebere na lamine bamami lamine baitambalanitie mauru uu, wabagithia inya nthoni, ekuru bena heshima, ekuru bena ana, ekuru bena nja, batinda kwarirwa irio wa gwatuka. Riu ari o beeta ubaruira ucuru. Ka Kawira Mwangaza Meru ya ekuru 450 peke yake. Ekuru bara ba Meru ni ekuru 500. Bau bangi nabo batigira na, kana bo utikwenda support yao Kawira. Na turenda kwira ekuru betu ba Meru nontu ntuku ya narua, tukoona ekuru beti, ekuru 500, na aria residence ya ngavana, baumite ward mwanya mwanya. Ndenda kuuria Gavana Kawira Mwangaza, mbecha ii ikuria ekuru baba? Nontu ekuru baba ibakurugiri, na ibakuria mbecha o mwekuru ciringi 5,000, kenda Gavana Kawira Mwangaza enda kwethia na akaritue ni ekuru, turenda kuuga tutikurwa na mwekuru. Nontu itwizi igita ringi riakinyite riria kwari na mucemanio Maua, Gavana arauma aria ekuru kairi, batongeretue ni chair wa maendeleo, Kanana, bareta ramine kwaga nthoni ku, bakiugaga mantu jaria Mumiru inya atiumba kwigua na matu jawe. Na narua ntuku ya narua kairi, ekuru bara bakuuma arua kairi, turenda kuuria ekuru bataratara watia? Nontu ntigwitikia kaunti ya Meru ni ekuru 500. Bau nau bagwiti bariwa 5,000 kenda bomba gukaria gavana. Igita ria cetha njenda kandi Kawira Mwangaza iri thiri. Na batu twi Miru, tutieteera wenderea kuthukangia Miru yetu, wenderea gutumira ekuru betu buthuku, wenderea gutumira ana betu buthuku, wenderea gutumira mbeca cia county buthuku, wisava mbeca cia county ja muthere. Tutienda mantu jau, ACC, ijeni na mpwi, antu ba Miru, tugwataneni, tucokie ngiruri ya Miru aretu. Kana na ntere, mbiga onwe ciari ndio maendeleo ya wanawake, na ndienda kuuga undi mwekuru wa Miru County. Kana na ntere eta aki riria eti ngavana gwita kumuringira mpi. Ndenda kuuria, au nio ngugi ya maendeleo ya wanawake? Kana na ntere atathithia mucemanio kinya jumwe jwa ekuru ba Miru County, athithagia mucemanio aki juria jwiti ngavana o Miru Kawira Mwangaza? Ka maendeleo jaraere maendeleo ya Mwangaza kana jaraere mbi? Kungi naku, akari ndene ya kaunti ya Meru, betha bakiorotera ngavana Meru Kawira Mwangaza, nike bakuona nambitie kuruma mutongeria mwekuru ndene ya kaunti ya Meru niwe Karambu Kailemia, na kinya no mutethire kagita garia kangi itawa gitine. Ii, mami wetu wa kaunti Kawira Mwangaza, amuruma na amwita marumi jaria jatimenya kwaririkia. Ka nkwenda kuuria Kawira atiri, ruui ka wi Mumiru ona utiji kongo ga gukundia ruui gatiuragawa? Ino uriku ndene Miru ii utiji i Mama Safi utumite kwithira wi ngavana narua? Abucokaniria county assembly ria ugwe wengi agwikia noo na bwagwatanira na MCAs na rwimbo rwa nkatho rwacokua Miru. Indi thaa iji mbi inene mono wona Kawira Mwangaza kuruma mwekuru uju. Kinya riria kurari na thina, ituratega tukoona nowe urajukagia Mama Safi uju nowe urajukagia mheshimiwa wetu kuumba kumutonyithia au angi kenda bomba gwita kwariria mantu ja thina iria irari o, no tu still thina iji tethiri jontu nukwigua nandi icokete gucokerua Mama Safi, gwatuika kwina miario igwikue kumuthumbia kana kumumeneria. Tira mantu ja gwikia ki media. Batwi twina reserve, itwi tukumenya mantu jaria akuthira nontu itwi tukara reserve. Lakini gukara akia na area oete ita gikobe akonania ki media, Mama Safi atiita ngugi cia iu cia wanonyi. Kawira natiga kurumana. Natigana na Mama Safi aite ngugi ewe. Akugwatha njara akinya aria iguru. Aria ona utukung'ana. Arume natigane abo. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.